Maŋbii, Odeabii kɛ Ablade-bii ni yɔɔ Paman nɔ, wɔmaje, wɔmaje, wɔmiibi nyɛ ejɔlɛ bɛ jɛi. Ŋmɛnɛ Hɔgbaa, wɔkɛ kusum kroko ba jɛmɛ. Ŋmɛnɛ aku abele yɛ Teshie. Wɔnyɛmimɛi etee Teshie ni aya. Ni kusum ni yɔɔ jɛmɛ, amɛkɛba jɛmɛ. Mɔ ni yɔɔ migbɛi ji Okleni Koko Osafo. Ni katsɛ nyɛ kwraa, amɛkɛ kusum ni baaba jɛmɛ. Ablade-bii kɛ Odeabii ni ekpe shi yɛ jɛi. Kome ekoŋŋ shidaa kome eha yelɔ ni ji wɔ host ni ji Okleni Koko. Shidaa kome eha lɛ. Ŋmɛnɛ mɔ ni yɔɔ migbɛi ji Ashitey Brown. Ŋmɛnɛ wɔbajwa yɛ Osabu Ayiku We. Ni wɔbaaku abele. Wɔbanina lɛ ni wɔsha kusum lɛ fɛɛ kɛba nyɛdɔŋ. Ŋmɛnɛ wɔkɛ wɔgbe naa wɔkɛ wɔyɛ kɛ nuumo kɛ mɛi ji komɛi ni yɔɔ biɛ ba. Biɛ wɔbi amɛ sane ni yɔɔ, ona bɔ ni wɔkɛba nyɛdɔŋ. Kome ekoŋŋ, migbɛi ji Ashitey Brown. Ni katsɛ nyɛ kwraa, ni wɔbɛtɛ ashia, ni wɔyɛ wɔkɛba nyɛdɔŋ. Agoo, tswa wɔnyɛ aba. Ni otsa mi yɛ jɛi. Ani eshɛ Aklɔ maŋ muu fɛɛ dɛŋ akɛ ŋmɛnɛ wɔkane wɔbe yɛ. Afi etee aahu, afi eba nina wɔ. Ŋmɛnɛ Nuumo Badu Odaa nɔ diɛŋtsɛ ni ji klɛŋklɛŋ mɔ, Osabu Ayiku wulɔmɔ, kɛ Kili lɛ yitso, kɛ Tsɛ We fɛɛ yitso lɛ, wɔkɛɛ wɔhiɛ wɔdaa Tete Prantsɛ maŋ tɔ muu shweshwe, muu kome, ni Aklɔ fɛɛ aye odase. Ni wɔkɛku abele lɛ ewo sɛɛ he oo. Agoo, jɛmɛ, jɛmɛ. Be fioo ni maŋ wulɔmɔ yɛ gbɛ tɛ nɛ. Agoo, jɛmɛ, jɛmɛ. Oo, abele ku daa nɔ ee. Agoo, jɛmɛ, jɛmɛ. Agoo, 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 agoo. Ŋmɛnɛ, ŋmɛnɛ wɔgba, ni ma wɔgba, ni ma wɔgba. Wɔbɔlɔ Mawu, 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 Ataa ni bɔ ni bɔ shwɛ baaye daa nɛɛ ko. Ataa ni Nyɔŋmɔ baaye daa nɛɛ ko. Ŋmɛnɛ wɔgba nɛɛ, ŋmɛnɛ okɛ, ŋmɛnɛ gbi nɛɛ kɛ wɔ. Okɛ nitsumɔ blema kpaa nɔ atsa. Ŋmɛnɛ wɔkane wɔbi lɛ he. Afi etee, afi eba nina wɔ. Ŋmɛnɛ wɔmiiku abele ewo sɛɛ he. Wɔhiimeji nyɛ blublu nyɛbaye eko. Nyɛkɛ jɔɔmɔ jura jɔɔ wɔ. Wɔyɛ obɔ, wɔbɔ obɔ. Nɔ ta ki nɔ to sha bo to agbo agbo nɔ wɔ kɔ lɛ ŋmɛnɛ blublu ya daa nɛɛ ko. Maŋ lɛ baaye daa nɛɛ ko. Sɔmɔ tu ko so baaye daa nɛɛ ko. Sabola tɛ baaye daa nɛɛ ko. Afi eko ŋu dasi san fle kpokpo. Bɛ yoo baaye daa nɛɛ ko. Agboshi agbo baaye eko. Amaga baaye eko. Tsawe baaye eko. Etu kɛ bii kɔ nyɛbaaye eko. Kpokpo tɛ nyɛbaaye eko. Obu nɔ bo baaye eko. Kpe nyɔ tsa ŋa tsa de baaye eko. Ŋa ala kɛ bii kɔ nyɛbaaye eko. Afrimi kɛ bii kɔ nyɛbaaye eko. Shodami ashikpe shi nyɛbaaye eko. Moli gbɛ baaye eko. Gbɛ iku baaye eko. Sɔŋgbɛ baaye eko. Esɛgɔŋ kɛ bii kɔ nyɛbaaye eko. Olaka kɛ bii kɔ nyɛbaaye eko. Kpeshina kɛ bii kɔ nyɛbaaye eko. Osu Klɔte baaye eko. Osu Dadiban baaye eko. Naa Kɔle abɔyoo. Naa Kɔle abɔyoo. Nyɛ blublu nyɛbaaye eko, nyɛkɛ jɔɔmɔ jura jɔɔ wɔ. Wɔyɛ obɔ, wɔbɔ obɔ. Kaabi wɔ shana kɛ wɔ. Nuumo Gwa kɛ bii kɔ nyɛbaaye eko. Nuumo Nadu kɛ bii kɔ nyɛbaaye eko. Nuumo Tsawe kɛ bii kɔ nyɛbaaye eko. Nuumo Klan kɛ bii kɔ nyɛbaaye eko. Nuumo Sankun baaye eko. Nuumo Dade kɛ bii kɔ nyɛbaaye eko. Kweku Kofi kɛ bii kɔ nyɛbaaye eko. Diŋgba Awi Abo baaye eko. Nuumo Ayɛ kɛ bii kɔ nyɛbaaye eko. Manko kɛ bii kɔ nyɛbaaye eko. Sango baaye eko. Ŋkɛbɔ kɛ mɔ naa tɛ baaye eko. Kpɔwe kɛ bii kɔ nyɛbaaye eko. Kpɔbuna kɛ bii kɔ nyɛbaaye eko. Abushi. Wɔjɔɔ nyɛ loo, wɔjɔɔ nyɛ ŋmaa. Sakumɔ kɛ bii kɔ nyɛbaaye eko. Lalo kɛ bii kɔ nyɛbaaye eko. Jange kɛ bii kɔ nyɛbaaye eko. Abushi tsɛ nyɛ fɔmi tsɛ nyɛ omanye naa. Ŋmɛnɛ wɔkane wɔbi lɛ. Afi etee eba nina wɔ. Ŋmɛnɛ oyi koŋgbɛ. Ŋmɛnɛ ko yi, wɔŋma yɛ yɛ. Wɔ ŋmɛnɛ wɔmiiku abele ewo wɔsɛɛ mli. Wɔsɛɛ ya ti. Kɛ wɔji bu, wɔje nu. Wɔyɛ ko wɔnu, wɔkɔji anɔ ajɔ wɔ. Wɔmiibi wala. Wɔmiibi nɔyaa. Wɔmiibi shwelemɔ. Weku kɛ nana fɛɛ ni ja aklɔ mli. Kɛjɛ Laŋma kɛyagbe Shula, kɛjɛ Koi kɛyagbe Ŋshɔ. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ ebaaye. Nyɛ abele ku nɛɛ, odase lɛ. Nyɛ ni wɔyɛ wɔkɛshwɛ shi nɛɛ. Nyɛ diɛŋtsɛ nyɛkpala gbɛ nɔ, nyɛkɛ amɛ fɛɛ abashɛ shweshweeshwe. Mɛi ni nyɛɛba hu, kɛ eko asa mɛi komɛi anaa hu. Efee jɔɔmɔ, efee nɔyaa, efee shwelemɔ. Ni amɛbamɔ nyɛnitsumɔ mli ni amɛtsuɔ nɛɛ. Amɛmiitsu. Ni nyɛ, hiimeji nyɛyɔɔ kɔmi amli lɛ, nyɛjɔɔ amɛ. Hewɔ ni amɛba ni amɛmɔ mli nɛɛ. Ekwɛ mɔ fɛɛ mɔ eshi enitsumɔ nii. Ni nyɛkɛ amɛbatsu nyɛnii. Nɔ ni ji naagba haomɔ ni abakɛbatere amɛ akɛ amɛmiitsu nyɛnii. Dani wɔhiɛ nɛɛ. Nyɛkɛkpala amɛ, nyɛkɛkpala amɛ. Koni amɛye obɔ ni amɛbɔ obɔ. Bi awala, ha awala. Nyɛshwa kɛba. Mɛi ni bɛ kwɛ ni wɔna eko wɔha amɛ. Oo, naa, naa. Naa, naa. Naa, naa. Naa Abosobo kɛ bii kɛ wɔ. Nyɛbahe eko. Nyɛkɛ jɔɔmɔ jura jɔɔ wɔ. Tswa ni omanye aba. Afi, afi. Afi naa kɛ wɔ. Kpaanyɔ nina wɔ. Wɔfee moomo. Afi aya ni eba nina wɔ. Kaabi wɔshia ni akɛ wɔyɛ. Wala ee, wala. Wala ee, wala. Wala ee, wala. Bi awala ee, awala. Tswa ni omanye aba. Oo, jɛmɛ, jɛmɛ. Bɛ fioo ni ni makalo. Wulɔmɔ, ekɛ kɛ nɛ. Ekɛ fioo ni ni mɔ wulɔmɔ. Kɛ nɛ tsɛ kɛ ebu bi ahu. Eshɛ bi ɛ, eshɛ afi. Nɔ ŋmɛnɛ eku, abele osɛɛ. Nɔ yɛ de da tɔ kome. Lɛ gba nu mɛ ni nu wa fo ko shwe shi. Agoo, jɛmɛ, jɛmɛ. Amen. Bɛ fioo ni Nuumo Wulatsɛ Egbe kɛ nɛ. Ekɛɛ, ena yɛ ti biɛ shɛ. Nɔ ŋmɛnɛ Nuumo Odainɔ, eku abele osɛɛ. Nɔ yɛ de da tɔ kome, ekɛku abele osɛɛ. Agoo, jɛmɛ, jɛmɛ. Fioo ni ni shikitele, Egbe kɛ nɛ. Ekɛɛ ena akɛ eshɛ afi. Nɔ Nuumo ku abele osɛɛ. Nɔ yɛ de da tɔ kome, ekɛku abele osɛɛ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Bɛ fioo ni Atɔmɔtsɛ egbe kɛ nɛ. Ekɛ ebu biɛ awe na kɛ biɛ shɛ. Nuumo ku abele osɛɛ. Nɔ yɛ de da tɔ ko ni nuumo kɛ ku abele osɛɛ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Amen. Bɛ fioo ni Nii Maŋtsɛ egbe kɛ nɛ. Yɛ na kɛ Nuumo Badu. Ebu biɛ ahu biɛ shɛ. Nɔ, ŋmɛnɛ ku abele osɛɛ, nɔ yɛ de da tɔ ko be. Nɛ kɛ ku abele osɛɛ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Amen. Bɛ fioo ni Nii Akwashɔŋ egbe kɛ nɛ. Ekɛ na kɛ Nuumo Badu Odainɔ. Ŋmɛnɛ, oba nɛ ku abele osɛɛ. Nɔ yɛ de da tɔ ko nɛ kɛ ku abele osɛɛ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Bɛ fioo ni Nuumo Wulɔmɔ egbe kɛ nɛ. Nii Wulatsɛ. Nii Fante, Nii Fante. Nii Maŋkralo. Nii Maŋkralo. Bɛ fioo ni Nuumo Odainɔ egbe kɛ nɛ. Nuumo Shikite. Yoo. Ofainɛ yoo. Ofainɛ yoo. Yoo, ni sɛɛ kɛba. Agoo, tsɛmɛi. Amen. Yoo, ni wo da no ye kɛ ni. Ni ato ko tsɛ. Wo. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Bɛ fioo ni Nuumo Badu ye gbɛ kɛ nɛ. Nii Maŋtsɛ. Eya, wulɔmɔ, Nuumo Awulu. Nuumo Awulu. Amen, amen. Bɛ fioo ni Nuumo da no ye gbɛ kɛ nɛ. Eya Nuumo Kumi. Wulɔmɔ. Fioo ni Nuumo Wulɔmɔ. Kɛ etsɛ hene. Eya Osabu, Nuumo Osabu. Oo, tsɛmɛi, nyɛmɛi. Nuumo Gwa. Ebu ekɛ. Obɛ Gwa, no, otsɛ Gwa. Oo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Amen. Bɛ fioo ni Nuumo ye gbɛ kɛ nɛ. Busafi. No, be there. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Amen. Abele, awo bɛ ko. Wulɔmɔ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Amen. Eya Agba, Abele. Teshie maŋ, Agba. Teshie. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Fioo ni Nuumo Badu ye gbɛ kɛ nɛ. Nii Akwashɔŋ. Ablade abii ni bakpe shi. Ŋmɛnɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔna wɔshitramɔ mli yɛ Nii Wulɔmɔ we lɛ, akɛ maŋ fɛɛ ekpe aku amle awo sɛɛ. Nɛkɛ maji kusumii nɛɛ jieɔ shishi ni etsɔɔ ŋgba ehaa afi lɛ yeli. Kɛkɛ nɔ fɛɛ nɔ efee omanye mli. Bɔ ni wɔbua wɔhe naa nɛɛ, shia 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 fɛɛ yɛ we nɛɛ mli. Etsɔɔ akɛ maŋ ekpele akɛ ato nɔ ko shi. Abɔi enɛ feemɔ kɛjɛ niimɛi ayinɔtoo dani ebashɛ wɔ hu wɔnɔ. Wɔ blema kpaa nɔ atsa. Kusum egbo ni afite lɛ hu. Shi afi nɛɛ, ni akɛtsɔ sɛɛ bii ni baa. Wɔna afee kɛ mɔ ko hu shi jɛi, kɛkɛ ena akɛ be ko yi nɔ, mikɛ nɛkɛ kusum kpe, ni nɛkɛ afeɔ lɛ, ni nɛkɛ yaa. Bianɛ wɔkɛ mansɔ ewo nibii amli hewɔ atoto kusum lɛ naji. Ekɛfee nɛkɛ pɛ, bɛ wɔlumɔ yeli lɛ egbo. Beni oshikpɔŋ naa ta, owiemɔ hu ta, okusum hu gbo. Wɔmiiba Ablade abii fɛɛ akɛ kɛji eshɛ nɛkɛ be lɛ, ekomefeemɔ kɛ suɔmɔ kɛ hiɛyaa kɛ hela kɛ bulɛ. Bianɛ efee tamɔ wɔnyɛɛɛ wɔkɛɛ akɛ Ga, Dangme pɛ. Shi Ghana tsombuu lɛ fɛɛ, oblahii abii ni baa fɛɛ, tsakemɔ baa mli. Abuuu mɔ. Akɛ mɔ wieɔ kɛkɛ. Taflatsɛ, enɛɛmɛi fɛɛ, ehaa ni hiɛgbeji lɛ ekomɛi, nɔ ni yɔɔ amɛjwɛŋmɔ mli, ni amɛkɛbaaha amɛsɛɛ bii lɛ, amɛkɛto amɛyitsei amli. Kɛkɛ amɛkɛtee. Wɔnaaa nɔ ko naa. Kɛji oyashɛ he ko ni abi bo Ga gbɛjianɔtoo lɛ, onyɛɛɛ no ojie. Kɛkɛ taflatsɛ, wɔnyɛmimɛi Twimɛi moŋ tsɔɔ bɔ ni Ga kusum yaa. Kɛ eba lɛ nɛkɛ, enaa wa fioo. Wɔkɛ enɛ fɛɛ afee nikasemɔ kɛ hiɛyaa akɛ, kɛ wɔna nɛkɛ nɔ ko pɛ, bɛ afi lɛ ebɔ ŋmaji. Ato kusum shi. Jeee ekolɛ abaana ni anyiɛ gbɛ nɔ ni ashi jama pɛ, shi ajɛɔ he ko dani eshɛɔ nakai be lɛ. Otswa manye aba. Mi mɔ ni yɔɔ nɛɛ, atsɛɔ mi Nii Sali Amaa the First. Teshie fɛɛ agbɔntsɛ. Mijɛ Kle, yɛ Maŋtsɛ. Ŋmɛnɛ, wɔbua yɛ biɛ. Yɛ kpa, shi daa afi. Akane biɛ, amɔ do tsɛ. Esa akɛ, ŋmɛnɛ, biɛ tsɛ, esa akɛ awo sɛɛ. Ŋmɛnɛ, Teshie maŋ fɛɛ, akuji mɔ fɛɛ, wɔyɛ biɛ. Ni wɔ abele. Nɛkɛ jɛ Ga, Ada, kɛ nɛɛ fɛɛ, amɛba. Ejaakɛ, amɛle akɛ daa afi lɛ, biɛ afeɔ nɛkɛ. Ŋmɛnɛ, wɔyɛ biɛ, wɔfeɔ nɛkɛ. Moŋ, nɔ ni wɔkɛɔ maŋ fɛɛ ji akɛ, nii ni bo nɔ lɛ, bo nɔ lɛ. Ayɔɔ mɔ ni yɔɔ lɛ. Lumɔyeli lɛ, kɛji bo nɔ lɛ, kapele he. Kapele he. Bo diɛŋtsɛ, ebaashɛ egbo lɛ. Bo diɛŋtsɛ kɛ ogbo lɛ, bo ni baafee bo lɛ, bo diɛŋtsɛ obaana. Wɔkɛɛ maŋ fɛɛ akɛ, onukpai ni yɔɔ government lɛ mli lɛ, ni amɛkɛ amɛhe ewu maŋ sane mli, maŋtsɛmɛi asane mli lɛ, wɔkɛɛ amɛ akɛ amɛkpa ni maŋ ajɔ. Amɛkpa ni maŋ ajɔ. Koni wɔya wɔhiɛ. Ejaakɛ kusum gbo. Kusum lɛ kusum gbo. Wɔfee mɛni kusum gbo. Mla ewoɔ mɔ tsu. Kusum lɛ egbeɔ mɔ. Nɔ kɛji ofee ni jeee nakai nii lɛ, onɔ lɛ akɛ bo diɛŋtsɛ otsɔ esi. Nɔ ŋmɛnɛ wɔkɛɛ maŋ fɛɛ akɛ Teshie wɔŋkpa abele. Nɔ kɛji maŋ wɔ biɛ nɛɛ pii, bɛ wulɔmɛi, wɔyei, kɛ agbaafoi, kɛ mɔ fɛɛ mɔ, kɛ majiatsɛmɛi, kɛ akutsei fɛɛ, akutsei mɔ fɛɛ, wɔ fɛɛ wɔyɔɔ biɛ. Wɔha nyɛ afi, afi, afi ya, afi ba nɛ. Nyɛhaa shikpalɔi, nyɛ nikaselɔi, miiba nyɛ do omanye. Mɔ ni yɔɔ nɛɛ, migbɛi ji Nuumo Bi Sani Tui, wɔ wulɔmɔ. Odo Samfle Kpokpo, Alɔkɔ bi Alɔkɔ, Alɔkɔ Alɔkɔ. Efee mi awerɛho, daa nɛɛ yɔɔ. Efee mi mɔbɔ. Wɔbanina Teshie afi yeli lɛ, eyɛ pɔtɛɛ lɛ ntsɛ, ni eyɔɔ jogbaŋŋ. Akɛ kɛ aye Teshie afi lɛ, afi lɛ fɛɛ kɛ aye naa, aye ajo naa, ba fɛɛ, kɛjɛ Laŋma kɛyashi Adamu, Adamu Sula. Kɛ abu sisi Teshie nɛɛ efɔ. Mɔ fɛɛ mɔ bana bakwɛ. Ena miishɛɛ ni ekɛya wɔsɛɛ lɛ ekɛkwɛ. Shi bianɛ wɔshi wɔta, Teshie kusum fɛɛ fee basaa. Wɔmiikpa fai akɛ ekomefeemɔ nɔ mli hewalɛ yɔɔ. Wekumɛi fɛɛ abɔ mɔdɛŋ ni abua wekumɛi abii anaa, koni awie atsɔɔ amɛ akɛ gbɔmɛi komɛi ji wɔ. Mɔ ni yɔɔ nɛɛ, taflatsɛ, mimaŋ momo mli ji Ashiedu Kɛtɛkɛ. Adu manya mafu, anaŋma anatɛ, anata anaŋma. Ashiedu Kɛtɛkɛ ni ji Ga Mashie. Jɛi ji he ni wɔjɛ. Tawumɔ hewɔ wɔbaje maŋ nɛɛ mli. Ni mɛi ni yɔɔ maŋ nɛɛ fɛɛ, mɔ ko jɛ he ko, mɔ ko jɛ he ko, be ni wɔba Makrete biɛ, ni wɔbana shi lɛ, he wɔyɔɔ biɛ. Mɔ ko kwraa bɛ maŋ nɛɛ ni ekɛ maŋ shi tsi akɛ maŋ nɛɛ nɔ ni. Kɔkɔ. Okɛ mashi lɛ jɛjɛ la. Ni Gamɛi, wɔbabua wɔyi naa, ni wɔfee Ga Dangme bii. Nsɔmɔ aya shɔŋŋ. Ni wɔfee ekome, nakai ekome ni afee kɛjɛ Israel kɛba, nakai gbɔmɛi nɔ yɔɔ biɛ. Nɔ ni wɔnyɛɔ wɔkɛ Ashantimɛi hu ta. Ni wɔkɛ Akwamumɛi hu ta. Wɔkɛ Akyemmɛi hu ta. Kɛji wɔbɛ ekomefeemɔ, ani nɛkɛ ta nɔ wɔbaanyɛ wɔwu? Wɔnyɛŋ wɔwu. Shi ekomefeemɔ hewɔ hani wɔba Makrete yɛ Teshie wɔyɔɔ nɛɛ. No wɔmiikpa Dede kɛ Kɔkɔ fai, Dede kɛ Tete fai akɛ gbekɛbii, kɛ ala gbɛ mli pɛ, kɛ ashi kpaa pɛ ni afeɔ basabasa. Ni ana enyɔlɔi. Ni akɛ omɛnɛ sa fee kpla mli oo, sa mi maye kakla ko mi makpla lɛ. Dabi. Afi ekome afi, akɛ ekomefeemɔ. Kɛji be ko eba yɛ afi momo lɛ mli, afi ekome. Ni akɛ hiɛ shi. Ni atsake Osu kɛ baŋ yɛ maŋ. Bianɛ tsofa gbohii eba. Wɔnyɛ ji wɔsɛɛ, wɔsɛɛ. Wɔsɛɛ kɛji nyɛbaashwie hiimeji ashwie, nyɛbaamia Ga shwie. Nyɛ ji namɛi? Ashantimɛi amɛmiipiŋ pɛ. Akwamumɛi hu miipiŋ pɛ. Akyemmɛi hu miipiŋ pɛ. Nyɛna akɛ amɛha etsu ya ŋdo ba ŋshɔ naa. Wɔkɛɛ akɛ amɛte shi amɛshi, wɔshi amɛ wɔkɛ mfra musu. Shi ŋmɛnɛ, nyɛkwɛa he ni amɛbaha etsu yɛ. Amɛmiikwɛ ŋshɔ lɛ. Kɛ otee Tema abɔ, Ganyo bi he too yɛ jɛi, Adangmenyo bi he too yɛ jɛi. Bɔ abii sɔŋŋ. No wɔta shi kɛyashi mɛɛ be ni wɔhiɛ atsɛrɛ wɔ. Miji, miji, ebɛ tsɛ. No miikpa fai. Nibii fɛɛ bi abɔ mɔdɛŋ ni eyɛ tsɛ agbonaa. Ni eyashɛ tsɛ shwuɔ, ni emli aka shwuɔ. Ejaakɛ nikasemɔ ehiaa. Wɔsu kɛ wɔbaŋ. Ŋmɛnɛ tsi wɔta, enɛ kɛ wɔya, eŋɔɔ. Wɔ fɛɛ wɔgbala wɔyi sɛɛ. Koni ekomefeemɔ kɛ nɔyaa shwelemɔ afee wɔ. Kɛ shia nɛɛ jeee jɔɔjɛ. Ni atsɔ maŋsɔ yɛ jɛi. Kɛ jemawɔŋ hewɔ oya nakai shia kwɛmɔ nɔ ni oya. Shi kaadamɔ mɔ kome sɛɛ, ni akɛfite nii. Wɔmiikpa fai, shia fɛɛ shia kɛ yoo. Shia fɛɛ shia, Teshie akɛ kutsei enumɔ feɔ Teshie. Agbawe, Kele, Krɔbɔ, Lɛshi, kɛ Gbugbla. Wɔ fɛɛ mɔ atsɛ ebi, wɔ fɛɛ mɔ atsɛ enabi, wɔ fɛɛ mɔ atsɛ ekansua, ni awie atsɔɔ wɔ. Ejaakɛ maŋ kome too mli wɔyɔɔ, kɛ wɔgbe foi nɛgbɛ wɔyaa? Kɛ bianɛ wɔbɛ ekomefeemɔ ni ashɛ tɛŋŋ mli wɔshwie wɔnɔ, bianɛ nɛgbɛ wɔyaa? Ŋshɔ mli akɛ wɔwo wɔyi. Because wɔna ekomefeemɔ, bɔ ni afee kɛji mɔ ko jɛ eko ba ni eko wa wu, ta wɔnyɛ wɔkɛ lɛ awu. Jeee wɔsɔŋŋ wɔnyɛ wɔkɔlɔ tu kɛ klante wɔkɛgbamɔ wɔyi. Afi etee, afi he eba. Esa afi lɛ atswa tui, afumɔ tɛi kɛ tɔi. Kɛjɛ nɔkpaa nɔ, koni ta jɛ ko ba gba ntso. No wɔmiikpa fai, afi nɛɛ akaba lɛ nakai. Wɔfee nɔ kome. Akɛ ala gbɛ mli, ala gbɛ mli, tete la kpaŋ. Kɛ eho afi lɛ, kɛ etee eba dɔŋŋ. Emli nibii ni yɔɔ mli sɛɛ mli lɛ, toigbolɔi lɛ, amɛna shi, amɛnyɛ amɛwie. Yehowa Nyɔŋmɔ aŋɔ akɛ wɔ. Ni taflatsɛ, eha wɔkɔ wɔŋma kpa ni wɔbu. Akɛ Ga-Dangme bii, wɔya wɔhiɛ, atswa kpe, wɔnɔ bɛ mli. Tswa. Fɛɛ omanye. Ele, okwɛ, wɔshitramɔ nɛɛ mli. Yɛ Nuumo Badu. Tsɛ we nɛɛ. Ejaakɛ, ebe jɛ klɔte, afee kusum lɛ kɛjɛ he ko. Wɔju blai. Kusum krokomɛi ni yɔɔ, lɛɛlɛŋ bɔ ni ebe jɛ klɔ kusum. Kɛ afee kusum lɛ komɛi. Nɔ ni ba hiɛ ni wɔle lɛ, aju blai. Blai ju lɛ, lɛ mɔ fɛɛ mɔ na. Shi nɔ ni yɔɔ sɛɛ ni afeɔ lɛ mɔ ko leee dɔŋŋ. Agbɛnɛ, kɛjɛ jɛmɛ aahu kɛbashi lɛ, lɛ hu wɔku abele. Ŋmɛnɛ no ji shi ni wɔta yɛ biɛ nɛɛ, ni wɔkɛku abele. Wɔku abele koni bii kɛ hɔi fɛɛ ana. Kɛjɛ ŋmɛnɛ, kɛ anɛ hu, kɛ wɔgbe nɛɛ naa hu, kusum kroko hu yɛ ni wɔbaafee. No lɛ jɔɔ tsi obɛŋkɛ. Ni oyɛ mli ni afeɔ. Ŋmɛnɛ ni wɔku abele nɛɛ, wɔmiikane be. Kɛbaafee kusum lɛ kroko kɛbaashɛ he ni wɔbaasaa wɔbaagba yɛ. Kɛ wɔshi jɛmɛ agbɛnɛ, kɛ wɔmiibote wɔkpashimɔ kɛ jɛmɛ. Wɔkwɛ, owa wɔyi, wulɔmɛi, asafoatsɛmɛi, Teshie kutsei lɛ fɛɛ, ebakpe yɛ Tsɛ we nɛɛ. Mi mɔ ni miwieɔ nɛɛ, mɛi pii naa mi. Shi amɛle mi. Migbɛi ji Nuumo Ahulu Wulɔmɔ. Teshie nɛɛ nɔ ni naa we. Mibi jɔɔmɔ miha mɛi fɛɛ ni ba biɛ. Ni ebakwɛ wɔ sɛɛ. Jɔɔmɔ afee amɛnɔ. Shwelemɔ afee amɛnɔ. Ni nɔ fɛɛ nɔ ni ka amɛhiɛ, ni amɛnine ashɛ. Mɔ ko yɛ, ni efite be, dani ŋmɛnɛ ni ekɛbashɛ. Ni eshi enitsumɔ fɛɛ, eba ni. Be ni ebaashi biɛ ni ebaaya hu. Nibii ni hiɛ kpata fɛɛ, fɛɛ ajaje ha. Ni wala kɛ jɔɔmɔ afee wɔ fɛɛ. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi ni kpe shia nɛɛ. Nyɛhaa afi oo, afi. Miba, omanye hu yɛ. Yoo kɛ, wɔ, awa, wɔyei kɛ, nibii fɛɛ kɛ, hiɛmɛiji ni ba. Nuumo Badu daa nɔ, shia ŋmɛnɛ abele kuu nɛɛ. Miba mɔ fɛɛ mɔ omanye. Afi oo, afi. Afi naa kpele. Wɔyi gbo, wɔyi gbɛ, kaabi wɔshi. Wɔyɛ. Aba afi nɛɛ, migbɛkpamɔ ji. Majɔ, maka shi diŋŋ. Wɔyi afi lɛ kɛ toiŋjɔlɛ. Naagba ko akanina wɔ, oshara ko hu akanina wɔ. Wɔna akɛ 2024, wɔna wɔhe miishɛɛ. Ni wɔ afi nɛɛ eka shi diŋŋ, ni wɔye kɛ toiŋjɔlɛ. Ni omanye afee wɔnɔ. Yoo, ni wula jɛ wɔ. Oye, owa wɔye. Agoo, agoo, owa wɔye. Miiba nyɛ fɛɛ nyɛdɛŋ omanye. Wulɔmɛi, asafoiatsɛmɛi, agbaŋfoi kɛ nibii fɛɛ ni bakpe shi yɛ shia nɛɛ mli, miiba nyɛ fɛɛ nyɛdɛŋ omanye. Migbɛi ji Awa Ayiku. Ŋmɛnɛ Nuumo daa nɔ. Egba abele, eku abele wo sɛi he. Wɔmiida Yehowa shi akɛ ekwɛ wɔnɔ aahu kɛjɛ be kɛ be fɛɛ mli kɛbashi ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ tswa nɛɛ nɔ. Ŋmɛnɛ akane biɛ aahu biɛ eshɛ. Nuumo Badu daa nɔ, Odiapɛnsɛ the first. Ŋmɛnɛ eku abele ewo sɛi he. No hewɔ wɔkɛɛ, Wɔmiida Okpelejeŋ Nyɔŋmɔ shi akɛ efee nakai nii eha wɔ. Nii nɛɛ ni afee nɛɛ, edamɔ shi kɛha hɔmɔ ni eye wɔ kɛjɛ be ko maŋ nɔ kɛbashi ŋmɛnɛ ŋmɛlɛtswaa nɛɛ nɔ. Ŋmɛnɛ wɔmiibi abele, wɔho eko, wɔshɛ eko. Maŋbii fɛɛ hu ena eko, gbekɛbii ena eko, ni nɛkɛ kusum nɛɛ kɛ abaaje shishi lɛ, ajɔɔ shishi kɛjɛ maŋkɛ. Ni ana, ni ajɔɔ shishi kɛjɛ dani leebi. Ni abaashwɛ eko aha wɔji lɛ fɛɛ, akɛ wɔmiida amɛ shi akɛ ni amɛye nɛɛ, wɔ hu wɔbaaye eko. Ni wɔkɛ wɔye lɛ, kɛkɛ maŋbii lɛ hu fɛɛ ye. Ni wɔ ŋmɛnɛ nɔ eko tuuntu wɔfee nɛɛ, ni wɔfee nɛɛ wɔkɛjɛ afi lɛ shishi. Wɔnyɛ yaa hu, ebaashɛ yɛlɛ nɔŋŋ nɔ ni wɔbaafee. Ni wɔmiida nyɛ shi. Atsɛɔ mi Nii Tɛte Nadu Wulɔmɔ Sɛɛkwɛlɔ. Afi nɛɛ gbɛ kpamɔ ji akɛ, oblahii bii kɛ oblayei bii ni je nɔ fɛɛ diɛŋtsɛ, afi nɛɛ Teshie maŋ nɛɛ mli lɛ, wɔkpɛ ni wɔkpa ji akɛ shi wɔ fɛɛ wɔfee ekome akɛ maŋ nɛɛ bii ji wɔ. Mɔ ko kɛ shika ko alaka bo ni oyafee nɔ ko ni esaaa. Nakai shika obaaye eta. Shi yɛ ni mɔ ko ta, wɔsɛɛ bo okpa gbɛ akɛ esa ni ofee mɛni, ogbɛ eyaje jɛi. No hewɔ wɔmiibi Nyɔŋmɔ dɛŋ jɔɔmɔ bo ni efee omanye aha wɔ. Lɛɛlɛŋ shi wɔta ŋmɛnɛ nɛɛ, Nuumo eku abele lɛ ewo sɛi lɛ eha wɔ fɛɛ. Wɔyi ŋmaa yɛ he. Wɔgbɛ ni wɔkpa pɛ ji akɛ, lɛɛlɛŋ ni wɔyi ŋmaa nɛɛ, wɔnɔ fɛɛ nɔ ejɛ eha wɔ. Wɔya wɔhiɛ tɛŋŋ, tsɔ ko akatswa wɔ, tɛ ko akatswa wɔ. Wɔya afi lɛ kɛ mlijɔlɛ, ni wala afee wɔnɔ. Tswa, loo ma. Oo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Majiatsɛmɛi, wɔyei, wulɔmɛi, asafoiatsɛmɛi, agbamfoi, miiba nyɛdɛŋ, nyɛ fɛɛ nyɛdɛŋ omanye. Ŋmɛnɛ Hɔgbaa, Nuumo Odaanɔ Odi Apɛnsɛ, ekane be aahu, efɔ maŋ nine. Mi mɔ ni yɔɔ nɛɛ, miji Teshie fɛɛ otsaame. Efɔ maŋ nine. Kɛ nyɛna mi yɛ biɛ, odase ni yɔɔ eji. Nyɛsɛɛ nɛɛ ebaku, ebadu blɔi. Ŋmɛnɛ gbi lɛ, eku abele, ewo sɛi. Efee omanye shweshweeshwe. Akɛ ekane wɔ be lɛ ni eshɛ, no ji ŋmɛnɛ shi ni wɔta ni yɛ Ga mli nɛɛ. Shi nɔ ni kɔɔ maŋbii, oblayei kɛ oblahii bibii ni eje nɔ akɛ, kɛ onukpa ko kɛɛ bo nɔ ko lɛ, bi ohe loo kɛ osumɔ ajwɛŋ akɛ, ani nɔ ni ebata shi ni ekɛɔ mi lɛ, anɔkwale ji nɔ ni egbaa mi lɛ lo? Shi kɛ eyagba bo nɔ, bo kɔkɔ kɛfã blɔmɔ. Anyiɛ TikTok, awie nibii ni ehiii. Afi lɛ ni ayeɔ, kɛjɛ blema ni wɔbanina, akɛ kakla shi kpã. Afeee basabasa. Shi mɔ bo lɛ, anaa nyɛ anyɛmɛi ni anyiɛɔ naa la. Shi ŋmɛnɛŋmɛnɛ, agbaaa nyɛ anɔkwale. Kɛ onukpa ko te shi ni ebua gbekɛbii anaa nɔ, nyɛ afi lɛ nɛ, nyɛ afi lɛ nɛ, wɔsumɔɔ ajɔ. Wɔsumɔɔ ajɔ. Wɔmiikpa nyɛ fai, kɛ onukpa ko kɛɛ bo nɔ ko, ni ekɛɛ etee kɔɔtu, etee nɛkɛ eba. Kpɔmɔ akɛ nɔ ni ekɛɔ bo anɔkwale ji anɔkwale, nyɛkaha alaka ji. Nyɛtswaa ni omanye aba. Teshie kɛ Aklɔ Madi Okuu fɛɛ afi oo afi, afi naa kɛ wɔ, kpaanyɔ anina wɔ, wɔfee moomo. Afi aya ni ebanina wɔ ekoŋŋ. Ŋmɛnɛ, Nuumo Badu Odaanɔ Odi Apɛnsɛ, ni ji klɛŋklɛŋ mɔ. Ŋmɛnɛ, wɔmiiku abele ewo sɛi. Ŋmɛnɛ, no ji kusum. Ni ŋmɛnɛ, nyɛbaye he odase akɛ, ŋmɛnɛ, ni wɔkane wɔbe aahu lɛ, ni afi lɛ tee aahu. Ŋmɛnɛ, wɔku abele ewo sɛi. Ni ji Osabu Ayiku Wulɔmɔ sɛi. Shia nɛɛ pɛ ji Osabu Ayiku Wulɔmɔ shia. Kɛ ŋmaa yi yɛ ahoɔ. Wɔ ahoɔ eko, ni ashɛ eko. Wɔ kɛ ahoɔ bɛ ni tsɔɔ akɛ, lɛɛlɛŋ, nɔ ni wɔna, wɔ hu wɔkɛ eko esla wɔnɔ. Wɔkɛɛ hiɛmɛiji akɛ, nɔ ni wɔbi amɛ kɛjɛ nyɛsɛɛ afi lɛ, ni afi nɛɛ shɛ lɛɛlɛŋ, amɛha wɔ nine eshɛ nɔ, efee omanye eha wɔ. Wɔkɛ wɔ hu wɔsla, wɔkɛ eko esla wɔnɔ. Ni kɛ aho ko pɛ, ehiii wɔyeli. Ni asha ko hu ehiii wɔyeli. Akɛ mi Nuumo Badu Odaanɔ Odi Apɛnsɛ ni ji klɛŋklɛŋ mɔ, ni ji Osabu Ayiku Wulɔmɔ, Shɛɛ We yitso kɛ Tele Busumɛi fɛɛ yitso lɛ. Afi nɛɛ, nɔ ni yɔɔ mli lɛ pɛ ji, wɔ fɛɛ wɔhi shi jogbaŋŋ. Wɔ fɛɛ wɔhi shi jogbaŋŋ. Be eho kɛ kɛ mɛnɛ kɔmi, mɛnɛ ti. Be eho, kɛ mɔ ko gbekɛ, onukpa ko baawo bo gbekɛ ko ŋaa. Ni eko lɛ, taflatsɛ, nɛkɛ wɔtsofa gbohii lɛ, okɛ eko baasrɔ lɛ, ebaafee bo akɛ ohe wa. Ni oblahii kɛ oblayei ni ba fɛɛ, amɛkwɛ, eshɛ amɛnɔ. Kɛ amɛ diɛŋtsɛ amɛfo amɛhe, amɛna akɛ nuumo ko ba amɛsɛɛ dɔŋŋ. Nuumo ko ba amɛsɛɛ dɔŋŋ, ni ebaasha. Hewɔ kɛ okɛɛ obaaŋmɛ gbɛ, ni nuumo ko alaka bo, ni ofite lɛ, kɛ ofite lɛ, wɔsɛɛ, tɔŋ ni ji bo obaakpla, ni okɛ onine baashi otsitsi akɛ Teshie fɔmɔbi ji mi. Hewɔ miikpa fai, afi nɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ atsi etsui fai. Koni mɔ fɛɛ mɔ ahi shi jogbaŋŋ yɛ afi nɛɛ mli. Koni efee omanye. Fa ni omanye aba. Be ko lɛ, wɔmiida nyɛ shi akɛ nyɛkɛ wɔ yi plama nɛɛ. Wɔkɛ kusum eba nyɛgbɛ. Wɔmiida wɔnyɛmimɛi ni tee ni ya cover nii lɛ baha wɔ. Wɔmiida reporter Nii Ashitey Branch yɛ nitsumɔ kpakpa ni ebatsu. Ni ekɛba wɔgbɛ nɔ. Wɔkɛɛ shidaa kpele ji enɔ. Toibolɔi fɛɛ kɛ nikwɛlɔi fɛɛ ni yɔɔ plama nɔ, wɔkɛɛ nyɛ hu shidaa kpele ji nyɛnɔ akɛ nyɛkɛ wɔ eye be lɛ. Wɔ mɛi ni wɔyɔɔ, wɔyɔɔ, nyɛ like, nyɛ follow, nyɛ share nitsumɔ nɛɛ. Ni eba nyɛgbɛ ni ji Abele Kuu nɛɛ. Wɔsɛɛ nyɔɔŋ nɔ wɔkɛ kusum kroko ni ji yɛlɛgbamɔ baaba nyɛgbɛ. Nyɛ like Teshie Odehe TV yɛ Facebook, @Teshie Odehe TV, TikTok, @Teshie Odehe TV, kɛ YouTube, @Teshie Odehe TV. Kɛ oba Akrɔ TV nɔ lɛ, nyɛ follow lɛ @Akrɔ TV Online, TikTok, Instagram, YouTube, WhatsApp channel, kɛ Twitter, @Akrɔ TV Official. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Wɔ hu biɛ ko ni wɔkɛ nyɛ baaye shɛ. Bye. Nyɛhaa wɔnyaa jogbaŋŋ.